Malawi Today. Takulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa. Kuoneka nkhani msabatayi ndi nkhani za ndale. Zipani zotsutsa boma zisanu zapereka masiku 14 ku bungwe la Malawi Electoral Commission kuti lithane ndi madandaulo omwe zakhala zikupereka ku bungweli pomwe dziko lino likukonzekera chisankho chaka chino pa 16 September. Zipani za DPP, UDF, UTM, AFOD ndi PP mukati omwe zatulutsa zapereka chitsanzo cha mavuto akusowa kwa mafuta galimoto pa nthawi yolembetsa mkaundula wa voti ndi kulephera kugwira ntchito moyenera kwa bungwe loona za unzika la National Registration Bureau. Christopher Sande adatipatsira ripoti ili. Zipani za Democratic Progressive DPP, People's Party PP, United Democratic Front UDF, UTM ndi Alliance for Democracy AFOD zikufuna kuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC lithane ndi mavuto onse pomwe dziko lino likonzekera chisankho cha pa 16 September chaka chino. Zipani izi mwachitsanzo zinati kusowa kwa mafuta galimoto kunasokoneza kwambiri ntchito yolembetsa anthu mkaundula wa voti, kulephera kugwira ntchito moyenera kwa bungwe la National Registration Bureau NRB, komanso kusagwirizana kwa chiwerengero cha anthu olembetsa pamalo ena mu mzinda wa Blantyre. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Awire Tikalonga wati bungwe la MEC likuyenera kuchita changu pothana ndi mavutowa. Kunali file trade imene anapanga register anthu angapo tsopano registration imene ijayo tinafuna nambala yeniyeni kuti mmene munalowa anthu angati and ngati munalowa anthu pa file trade, so when the actual registration took place kuti zimene anataya. Mlembi wamkulu mchipani cha PP Abeni Chakame anagwirizana ndi Akalonga. Tikokonzeka kuti tione chisankho chovomerezeka cha mtendere ndi bata, ndipo pali zinthu zimene tamenazo ngati sizikonzedwa ndi zimene zingandise mapokoso. Ndikuona ngati kuti tiapase chance yomaliza kuti akonze zinthu zimenezozo, tili chikhulupiriro kuti tiyeni tipange chisankho chokuti amene adzawine azakhale wabwino kwa Malawi. Zipani izi zapereka masiku 14 kuti bungwe la MEC limve ndi kuthana ndi madandaulowa. Wofalitsa nkhani ku bungwe la MEC Asangwani Mwafulirwa wati ngakhale dziko lino linakumana ndi mavuto akusowa kwa mafuta galimoto, ntchito yolemba anthu mkaundula wa voti inayenda bwino kwambiri chifukwa cha ndondomeko zomwe anakhazikitsa. M'malo mwa Zodiac, ndine Christopher Sande. Ndiyetu msabata imene iso mtsogoleri wa chipani cha People's Joyce Banda walonjeza Malawi kuti akamwika pa mpando wa mtsogoleri wa dziko lino pa chisankho cha pa 16 September boma lake lidzakonza chuma cha dziko lino chomwe chisakuyenda bwino m'miyezi 6. Iye anabwerezanso kunena kuti adzayambitsa maphunziro aku sekondari aulere. Abanda anayankhula izi kwa agenda m'boma la Mzimba pa msonkhano wa ndale omwe chipani chawo chinachititsa. Tikanali kumpoto msabata yomweyi naye President Lazarus Chakwera ku Mzuzu anacheza ndi achinyamata kuwafotokozera zambiri za zomwe analankhula mu nsona yake. Mtsogoleri wa dziko linoyi wavomereza kuti kukwera kwa mtengo kwa chakudya ndi vuto lalikulu lomwe boma lake lakumana nalo mzaka zapitazi kamba ka ngozi zachilengedwe komanso kugwa kwa ndalama yakwacha. No Mkubwi analemba ripoti ili. Izi nzomvetsa manyazi kuti tikhoza makhala ndi njala. Tikudziwa za mmene chilala chinachitira chaka chatha, nkhani imeneyo aliyense akhoza kuimvetsa. Koma madzi tili nawo ndipo nthaka tili nayo. Mpofunika kuti tigwire ntchito molimbika. Iwo amene ali ndi chuma, amene ali ndi ndalama, tiye tionetsetse kuti ndalamazo tazika mzinthu zimene zikhoza kuthandizira kuti dziko lathu likhale lodzidalira. Apa tioneko zina ku Blantyre munthu wa khungu la Chalubino atone mkwapatira adapereka kalata ya madandaulo kwa DC wa bomalo pakutha pa chionetsero chomwe adachita yekha mu mzindawu. Mkuluyu adawuza Zodiac kuti akufuna mtsogoleri wa dziko lino kuti atulutse ripoti la ntchito yofufuza imene boma lake linachita pakuphedwa kwa anthu a Chalubino mdziko lino.
anthu ambiri akhungula cha Rubino akhala akufunitsitsa kumva zotsatira zimene zili mu kafukufuku amene anakhazikitsidwa ndi president. Ndiye ineyo ndinaona kuti ndayimirire kuti kafukufuku ameneyo mpaka natuluke. Chimene ndikufuna ndicho kuti boma lingotulutsa zotsatira za kafukufukuyo osatengera kuti kankhaniwe kukhudza ndani ka anachita ndi ndani, koma kafukufuku ameneyo adzationetsa tsogolo la china chilichonse. Zitha kutipindulira kwambiri chifukwa titha kudziwa kuti kodi ziwalo za anthu akhungula cha Rubino zimapita kuti, nanga kodi amapanga zimenezi ndi ndani, nanga misikayo ili kuti, chifukwa zimenezi ndi zimene kafukufukuyo ankafuna kuti adzatiuze. Kalata kumene ikafike motsogozedwa ndi mphamvu za Mzimu Woyera. Komanso ndikufunitsitsa kuti chilungamo chidzaoneke, chifukwa ndikudziwa kuti popanda kuoneka chilungamo nthawi ino zidzakhala zovuta kuti angakhale mibado imene kubwera kutsogolo idzadziwe choonadi. Kampani yona za mafuta ya Nokima yati galimoto 106 zonyamula mafuta galimoto zomwe zatenga mafuta omwe anatsala ku doko la Tanga ku Tanzania zinyamuka lowerukali kubweretsa mafuta wa mdziko lino. Mneneri wa kampani ya Raymond Likambale adatiuza kuti izi zikutanthauza kuti Nokima yakwanitsa kubweretsa mdziko lino mafuta onse omwe boma la Malawi linagula ku United Arab Emirates mu mgwirizano wawo wa boma ndi boma. Kasim Aubi anatipatsira ripoti ili. Mneneri wa bungwe la Nokima Raymond Likambale watiuza kuti galimoto zomaliza 106 zomwe zanyamula mafuta kuchoka ku doko la Tanga ku Tanzania zinyamuka mdziko liloweruka pa 8 March 2025 ndipo galimotozi zikuyembekezeka kuyamba kufika mdziko lino sabata yamawa. Likambale ati izi zikutanthauza kuti galimotozi zikafika mdziko lino Nokima ikhala kuti yakwanitsa kunyamula mafuta onse ochuluka 51.5 million liters omwe boma la Malawi linagula kudzera ku mgwirizano wa boma ndi boma. Komabe Likambale ati mavuto omwe anakhudza ntchito yonyamula mafuta awa kubweretsa mdziko lino omwe anachititsa kuti pakhale kuchedwa kufika kwa mafuta awa athandizira kuti Nokima iphunzirepo kanthu ndi kuchita bwino ponyamula mafuta sitima ina ikabwera. Tikakhala timakhala tudziwa ndithu kuti dziko lino kuti liyende limafunika mafuta. Ichi nchifukwa chake tunena kuti anthu asaone ngati kuti imene atha mafuta kutanga ndiye kuti basi mafuta asiyabwera mdziko muno. Mafuta akubwerabe chifukwa ma suppliers athu onse akukwezabe mafuta ndipo mafuta akufikabe mdziko muno. Ndondomeko ya G2G mpaka dali pano iyayi ili pa mlingo wabwino kwambiri moti posachedwa apa tiyamba. Koma tikudikira zimenezo sikuti mafuta asiyabwera muno, mafuta azibwerabe chifukwa ma suppliers athu ena akukweza. Mpaka dali pano mneneri wa bungwe la eni minibus mdziko lino la Moam Akoksele Kamange wapempha boma kuti liwonesetse kuti layikiratu njira zomwe zithandize kupezeka kwa mafuta mdziko lino. Je tikupempha kuti apangire ndongoso labwino kuna kuti akamatha ukuku akhalenso kuti mafuta ena kwamena kuwapeza mafuta ena kwapezeka kale. Kampani ya Nokima inayamba kunyamula mafuta awa kuchoka ku doko la Tanga ku Tanzania pa 4 January chaka chino. Malo mwa Zodiac kuno ku Blantyre ndine Kasim Aubi. Mukoni ankhani msabatayi pano pa Zodiac kukupatsani zina mwa nkhani zikuluzikulu zomwe tinali nazo mkati mwa sabatayi mwe ndine Happy Mzembe. Tindi zambiri nkhani pomwepo. Takulandiraniso ndipo momwe tikupitirira tionenso zina mwa zomwe tinali nazo mkati mwa sabatayi. Zipani zotsutsa zapereka masiku 14 ku bungwe la MEC kuti lithane ndi madandaulo awo okhudza chisankho chomwe chichitike mu Seputembala. Boma la ogwira ntchito ya chinyengo ku Adimaki ofunika kumawamanga osati kumawasamutsa. Kampani yogulitsa mankhwala ya Central Medical Stores Trust yati pali ngongole ya 40 billion kwacha yomwe zipatala sizikubweza. Mzamasewero bungwe la famu layamba ntchito yoyendera mabwalo azamasewero mu gawo lachiwiri kuti lipeze mabwalo amene achitire masewero chaka chino. Tipitirire kuunika nkhani msabatayi. Boma lalangiza akuluakulu ku Adimaki kuti asiye mchitidwe ongosamutsa anthu omwe amakhudzidwa ndi zakatangale m'malo ogulitsa chimanga kuti mchitidwe oyipawo uthe. Nduna yona zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu yati malo ambiri Adimaki ogulitsa chimanga muli katangale ochuluka chifukwa choti ogwira ntchito kumalowa salandira zilango zoyenera. Nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu pamwambo wakufika kwa zina magalimoto zomwe zanyamula chimanga chomwe agula mdziko la Tanzania inafuna kuti mchitidwe wakatangale wachuluka maka ku Adimaki. Iwo anapereka chitsanzo cha kuntchewu koma adapeza kuti chimanga chonse chagulidwa ndi mavenda zomwe akuti iwo athana nazo pofunitsa kuti anthu afikirike ndi chimanga. Dziko linolo ngakhale lavutika ndi ng'amba zosiyanasiyana zimene zinapangitsa kuti tikolole chakudya chovutirapo makamaka chimanga chocheperapo koma aonetsetsa kuti amalawi asavutike ndi njala.
kuonetsetsa kumeneko silongoonetsetsa pakamwa chabe koma kuti chimanga chigulidwe chibwere mdziko muno chikhalepo chimanga kwa adimake chikhaleponso chimanga chowagawira anthu ndipo taziona zimenezi. Boma ligula matani 20,000 ku Tanzania koma pano matani 9,400 ndiwo agulidwa mgawo loyamba. Galimoto 600 ndizo zibweretse chimangachi nsabata ziwiri zikudzazi. Mkulu wa NFRA George Macheka ali ndi chikhulupiriro kuti chimangachi achigawa mu nthawi yake. Pakali pano talandirako kale matraki 45 malole amene alowa mdziko muno ndipo pali ena 50 amene ali mbali ina ya Tanzania akudikira kuti mapepala onse akonzedwe kuti akhoza kulowa ku dziko la Malawi. Zimenezo zititengera ndiye kuti sabata ino tikhala kuti talowesa matraki kapena malole okwana 95. Gawo lachiwiri la chimanga lomwe ndi matani 10,600 liyamba kufika ikatha ntchito yobweretsa chimanga mgawo loyambali nsabata ziwiri. Nduna yoona za malonda ndi mafakitala Vitumbiko Mumba limodzi ndi bungwe lolimbikitsa chilungamo pa malonda la Competition and Fair Trading Commission CFTC acheza ndochita malonda omwe akubisa shuga kuti makamaka achenjeza ochita malonda a shuga kuti lamulo ligwira ntchito pa iwo. Nduna yoona za malonda ndi mafakitala Vitumbiko Mumba ndi wanena izi pomwe amatseka stola ya chipikwe ya pa game ku Lilongwe pa mlandu wobisa shuga. Mkulu wa bungwe la CFTC Lloyd Vincent Nkoma wati pano ali pa ntchito yolondoloza onse omwe akubisa komanso kugulitsa shuga pa mtengo wokwera. Dickson Chivati Gondwe anali ndi ripoti ili. Shuga kupitirira kusowa msitolo zikulu za mdziko lino pomwe ogula ambiri akumauzidwa kuti katundu uyu watha. Malinga ndi nduna yoona za malonda ndi mafakitala Vitumbiko Mumba anauzidwa ndi anthu ena akufuna kwabwino kuti akuluakulu achipikwe ya pa game ku Lilongwe akusunga shugayo mwadala ndipo anapita kuti akathane ndi vutoli. CFCT malamulo a dziko apanga zawo kumazisa ndunaso taseka chipikuyu kwa masiku 14. I think panopa anthu ambe kufuza kuti atembe chilungamo chipanga kuti patopa komanso as a ministry yona kuti anthu amapatenga malupoza ina ndiye amene ali mu malamulo athu. Mkulu wa bungwe lolimbikitsa chilungamo pa malonda la CFTC Lloyd Vincent Nkoma wati akugwira ntchito ndi nthambi zosiyanasiyana pofuna kuonetsanso kuti ogulitsa shuga akupereka mtengo woyenera kwa ogula. Shuga kumafuta ndiye tazaona kumene kukula kwa house kwawo tazaona kuti mabelo a shuga koma sakugulitsa ndeti nafunsa apereka zifukwa zawo zoti sizoyenerera zimve pato anthu ali akudikira shuga koyamba nankha kuti shuga alibe makutapita kuseri ku shuga na mbisi kusonyeza kuti shuga amabisa. Akuluakulu ku nduna yoona za malonda anafikanso ku Shoprite ndi chipikwe ya kuchilambula komwenso anapeza kuti akuluakulu oyang'anira sitolozi akusunga shuga mwadala ndipo iwo amene anawapeza anakwanitsa kugula. Malo mwa Zodiac ndine Dickson Chivati Gondwe. Ndipo mlandu okhudza kugwiritsa ntchito molakwika nambala yachisinsi ya msonkho ya mtsogoleri wakale apita Mutharika omwe kukhudza Norman Chisale, Rosa Mbilizi ndi apita Mukhito unalowanso mu khoti lalikulu ku Lilongwe lachinayi. Bwaloli linayamba ndi kumva umboni kuchoka kwa mboni yoyamba ya boma Wilson Upindi omwe ndi wachiwiri kwa mkulu woona za makina amakono komanso chitetezo ku bungwe lotolera misonkho la MRA. Upindi anafotokozaponso za uthenga omwe anapeza mlamya ya Ahmad Shafi Chunala omwe akuti amakambirana ndi anthu ena zokhudza ntchito yogula simenti. Padakali pano mlandu awuyimitsa mpaka mwezi wa Juni chaka chino. Imoni Pilingu anatipatsira ripoti ili. Kumva mlandu kunabwerera m'bwalo lachinayi pomwe mboni yoyamba ya boma Wilson Upindi omwe ndi wachiwiri kwa mkulu woona za chitetezo komanso luso la makono ku bungwe lotolera misonkho la MRA amapereka umboni wawo. Upindi anaonetsa m'bwaloli macheza pa WhatsApp pakati pa Norman Chisale, Rosa Mbilizi komanso anthu ena kuphatikiza patola nkhani ena omwe ati anagwirizana ndi Shafi Chunala kulemba nkhani yophimba nkhani yokhudza simenti. Komatu Upindi ali mkati mopereka umboni wawo mbali yoyankhapo mlandu kudzera mwa Dr. Kalekeni Kaphale inadzuka kuuza Jaji Chimbiziyani Kacheche kuti mbali ya boma sinawapatsire pala zina pa nkhani. Dr. Kaphale anati boma linafika m'bwaloli lisanakonzeke. Mwambo akhotha kunena kuti kodi oimba mlandu amene mukuimba milandu anthu takakonzani mawitness statement anu mufotokoze kuti mboni idzapereka mapepala akuti umboni wawo ndi wakuti kuti a defense adziwiretu zimene zotanena ndife
anene ndakhoti ife ndiodandaula kuti kodi angadzokhala kuti tudzidzimutse. Koma toyimira boma pa mulanduwu amasauko chankakala anataka kuona kuti mbali yoyankhapo pa mulanduwu ikungofuna kuchedwetsa nkhani. Chimene chichitika pasi chonena kuti ena kufuna kuti nkhani ipitirire, ena afuna nkhani ichedwe. Zimene kunena kuti ma documents onse a nkhani imene tinapereka kale kwa anzathu mchaka cha 2022 ndi 2023. Chimene amavuta nchonena kuti ayi tikuvutika kuti tiapeze. Ndife tanena kuti tikupangirani njira yokuti musavutike kuwapeza ma documents, fa ma documents ndi ambiri. Apato oweruza milandu Jaji Chimbizani Kacheche analamula kuti mbali ya boma ipereke kalata za mboni zonse miyezi kubwerayi, ndipo anati nkhani ibwereranso m'bwalo pa 23 Juni chaka chino. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Imond Piringu. Mnkhani za masewero msabata bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la FAM layamba ntchito yoyendera mabwalo a za masewero mu gawo lachiwiri kuti lipeze mabwalo amene achitire masewero chaka chino mpaka chaka chamawa. Mmodzi mwa akuluakulu a bungwe Clement Kafwafa wati mabwalo amene safikira mlingo woyenera sawapatsa chilolezo chochititsa masewero chaka chino. Katswiri pa za masewero Henry Gome wapempha bungwe kuti lisakhale ndi chisoni pa ntchitoyi. Ndi nkhani imene yonso kuti tafika pa msirizo pa nkhani msabatayi.